4G Ger y Lli yn cysylltu'ch cymuned chi. Mae tystiolaeth newydd wedi dod i'r amlwg sy'n dangos bod modd cael gwared ar y creadur estron sydd y tu mewn i rywun. Yr ateb syml yw rhoi sioc iddyn nhw. Mae sawl ffordd rhwydd o wneud hyn. Dyma 4 o'r syniadau gorau. Rhif 1, y clasur pre-copyn yn y gwely. Bydd hyn yn gweithio orau gyda rhywun oedd yn ofni'r pryfed bach hyn o'r blaen. Rhif 2, neidio mas arnyn nhw. Bydd hyn yn sicr o godi ofn ar rhywun, yn enwedig yn y nos pan mae'r lle yn dawel. Rhif 3, sŵn uchel. Bydd sŵn mawr yn gweithio orau yn y tywelwch. Ceisiwch ddal y creadur yn cysgu, a chreu cymaint o sŵn â phosib. Rhif 4, taflu dŵr oer. Os oeddech chi'n fan o'r Ice Bucket Challenge, dyma'r dull i chi. Llenwch wydraid o ia a dŵr a thaflu'r cyfan dros eu pennau. Dylai'r newid mewn tymheredd fod yn ddigon i ddychryn y creadur allan o'r corff. Pob lwc i chi gyda'r dychryn. Diolch am wrando ar y cyhoeddiad hwn gan 4G Ger y Lli yn cysylltu'ch cymuned chi.